Babu. Ang swnamma ta. Muti muti rok ang nukya kho mo ang niji. Khe haino haino jotono lamsogo ani vlog o, hingke jotono phung kaham, hingke chwng tabuk, chwng mane ani cherai bai kheto thang tongo, tini chini kheto ali sanai, hingke bo naina mungjago, bo se phano ali sama nukya kho, ang naina naina hinwi sao hingke. Se phunuk nai gana hinwi twlangna nai tongo. Niko. Harpek, ang tuna selek tongmani no, hingke bo naina mungjago hingke ba. Tibika. Dadin phaina do baba. Ang dadu song khar da paikha sidi saini. Engki, engki, engki. Lama tu. Satung situng tongkha phung. 9:30 baji tongkha bwla, omo bagwi satung tung tongo. Ih, kuyango. Nukya na satung tungma bagwi mama songo ya. Ne, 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 kuni yang phai abo ya se. Patla ki jao. Ne, yang phai ya. Yang phai ya ni da. Ne. Kono khanda ta kha. Ha? Itang kaina ba? Ali sana ta. Ali mane? Ih, koni dalu song khai tongna. Ih. Mane? Imo khabe ke sanai ta, ni dalu. Ha? Kolo kaina ne. Tamo? Ali saro, o mai choma nukya na. E, abono oro sari na, hingkai mai bwsa bwsa achai da. Abo phuiwi tisa oro bori nai ta kheto o. Abo mai thaikhai, mai rakhai. Isuk mai chamani, e abong nai ta. Sem kha ta? Ha? Ya thang phaikha kolom suka wngkha. Abo chwng sa saya kho, tabuk se ready khai tong kho. Hingke aro cherai no satung bwsarwi tongwi lab kwrwi no twi phaikha. Hingke ani logni borok khe to chebrwi thango. Tamkha chini wak kwsa kubung wngwi budul wngkha, sidul wngkha na, ada rok chaya wngwi tongkha. Hingke vaccine torikha o swkang 2-3 din swkang vaccine rimani, twi no wak rok thwi tongo hwnwi vaccine rimani, hai phano tangwi lum tongkha jani saimaliya, ada rok chaya, hingke se wanai tongkha wak kotor bwla thwi rok thang tongkha loss, two injection rok je doctor swimani abono rinai. Hingke chwng chini wak no injection rina hinwi phaijak, wak lumjak ada chaya. Sakang nang bisingo wak lumjak ada chaya. Bwsa bwsa bwchaliya, bwchaliya, ada bwchaliya. Lik lik sing nungsu. Ono wanai tongkha, thwi rok de thang wak thwi rok wng khna male tabuk khe chini sang twi hing tongsu. Ade hini vaccine rimani hai phano se lumui si thangkha. Twi sapkana tana. Bwrwi twi kha? Ha? Twi ya kho? Mwtan hap tongna twisa. Tei masa sing namo. Twi kwlang kha? Twisa da? Tok twi. Boro hama hamang twi mang se twi ni oro na. Tok twi kisa man thangkha. Ang bwrwi salai thangma dik tongkha. Bwrwi chakna bwla hingkha. Chagola ang thangkha. Ini mangkha. Ini mangkha. Ha, tona ba. Mane phatsing dak khaikhe no, sakhe dak no, sorma logi. No sorbai se dak tongkha. Ano mangkha ni bo. Dia nang undi sorma khe da. Apni bithi dak no, no. Kare tong pai bo. Bisa kana nai tongkha. Thangkai pura chini loss wngnai. Aswk rang khibjak, ada rok charijak. Nalai ko. Doro sudu tong tong su kharmaisa. Oi mama. Khe phaikha de bo wak romna. Injection ri si maliya. Tei kaisa ni bagwi. Hingke injection rimani, rimaya wng tongkha ta, kainwi rwi tei kaisa ri simaya wng tongkha. Ang tabuk songna nai tongo, diboni manwi. Eko current kwrwi wngwi oro saro bo chwng hostel o. Phataro watwi wasukha. Hwnkhe watwi sek sek no mai tisa masa kwlangwi wasuli hwnwi phai nukphikha. Hwnkhe ma wasukno mai chana nang bwla, borok alu salmani hwnkhe eko tok bahan songnai, hwnkhe tei muya chakhai chakhai rwsinai. Current bo kwrwi de. Kisa masla rok no pejak wngsuka sarogo. Current tongkhe phat phat wngkha omo hwnkhe tabuk awan bo sarogo ma thangano. Hwnkhe ang songsigena bo manwi rok. Omo mai sis kaham khe riya wngsuka. Current kwrwi hwnkhe inverter ni light phuru jeng tongkha tongo aro. O, ani tok bahan munpaikha, hwnkhe tabuk tongkho. Chakhe kuthuk tongkho. Wawi makjak sal. Naisidi, iko rirok, chini jotono kisimang cheraini rirok. Kaisa manliya, men simi rirok, phran se manliya. Hwnkhe current tongkhai to phran mankha mo, hwnkhe current bo kwrwi hwnkhe bejak wngsuka. Tabuk mami songkhe ang dare dare tukunai. Hwnkhe cheraino bo tukurijak kho, sal thangkhe tukuriya wngnai phano bo tukunai hino. Tukuya hwnkhe tongthokjakya, horo khe kolomjago. Bini dani gari no pura andra gundra. Inverter o khe ang phone charge khaijak hwnkhe light rwna wngwi tongkha. Hwnkhe inverter o phone songkha. Jalna bo kaisa belai chini oro wngkha bagwi ang nukya. Watwi mang mai tongkha bo tongthokya wngwi thango. Sibo sabrang tongkha ang. Miya khai phuru bo kisa watwi manjak thang hwnkhe ba naitrok khe sibo sabra. Mai da tukui waisa phano rechange khai khe tei aram nangli. Ang tabuk no tukui agon paikha, mami rok mungbai. Mairok tei chaya kho, hwnkhe tei sabo tabuk mama song mai cha phainai, ani salai tongo. Hwnkhe ani mama bo tukui paikha eko. Hwnkhe bokol maya khwijak tongkha, hwnkhe bono swkang cha rwgwna kho mama song phaisani. Hwnkhe tarpore se mama song cha rwgwi tongkha ang chanai. Ang maya khusukha khe no current phai rikha. Ang khe bwswk kosto khai, mosla ma hwnkha bwswk kosto khai, orok ma hwnkha, tabuk hwnkhe phai rikha. Hwnkhe ang cheraino mai cha rwsukha. Khna phungo, sati. Khna la se bole na? Oh. Nini bo system onek kaham bwla. Mo tabukni kwtalni jugni gol milik khaimani. Nwng swngno swnam. Mura. Mo ani budi bai ang swnam mata. Muti muti rok ang nukya kho, mo ang niji swnam mani. Mo gonga nangya iko, kisa gong khe wngwi ko. Ekdom miling kha iko. Bisma rok saya na, bisma rok saya. Bisma saya, kisa gong khe wngo. Iko, iko. Twi khe nakai. Twi khe nare, twi khe twi ko. Twi ko twi khe. Iya khai, nini mo kwrwi khe wa bai se mari khe gong gong na. Wa bai khe gong na nango. Wa phepok oi. Abo bisma sata. Ano sana tong bla. Jali sabai tong na. Asing le, tema sarkla khantam na batai. 10 pura ali sarka. Hingke tak pain tongkha na? Pain tongkha. Sarbai. Iko chini ali sarbaikha, watwi wawi sarmani hin tongmani, ikono iko twibo kisa watwi komi thangkha ba, sarwi baikha, aro kisa watwi waya tongkha. Hingke mama song ali sarbai phaikha, hingke tabuk bono mai khuri gana. Hingke chwngkhe mai chai sipaikha, borok ali sarma dama da hinwi tini chaya khwnwi hingke tabuk se sari simi tongkha, 4ta baji tongkha, hingke tabuk se borok mai chai phaio. Hingke bono mairok khurwi sarwi baikha. Mai khursi gana ko. Iko ang mui songma muya chakrwi tohan tei kangrok baja. Moso mana mama? Moso. Ha? Moso nangya. Ini thaisa. Bani ba. Oh. Bak bak. Haiya na? Swkang wngkha ruksina nango. Ya khe mino. Rugwi wngkha sakhe kisa de ruksina hwnkhe. O ang dosa wngkha chakhe ya ba tongma ta di ba. Somoi. Chakhe thukha. Mangso kha? Jebang khe chakhe mo ko wak tumuya phano. Joto thokha. Mangso thokya to be? Mo kang rok sina. Tata. Tata de. Tata de. Yang no tata de. Sabo mo? Hi. Tata. Hi. Ani longkos. Mask ni boro bani mask. Surke saka. Boro? Surke saka o. Yongni mask. Nwng yongni mask. Boro saide man. Oh, yong. Mask na phaidi yong. Yang sini yong. Yang si ko. Yang mask. Yang mask langkha. Bye bye. Bye bye yong. Na phagere. Kada tu sungkha nai jai thang. Kada tu. Kada tu sungkha nai jai thang. Ja, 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 thang le baman jo, ang ban song mai ja. Tam nang khala ro mwkhang go nai na? Ma, ano bam diam. Ang bam khana ringya nono riwi. Kisa han rom di nang rom bai bono ri kwbak ri di aske bung jok. Mano mung jok. Khana ringya. O yang si mai rung pisa ya. Ma ke mang na khai bla sa. Baba, buji ma ke bon kutuk tong na tong.